Ya Allah, parah banget ini. Jangan coba ini di rumah. Jangan coba bahaya. Every time you two are getting rough, my mind just sounds like Shia LaBeouf. It says no, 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 just no, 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 no. And every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too. No, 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 no.
you're the traveling star. Strong from the inside, you're still my lifeline. I feel you wherever you are. The oak tree where I met you, and the writing on the statue, I still remember every word you said. I'm not a soldier, but I'm fighting. Can you hear me through the silence? I won't give up, 'cause there will be a day we'll meet again. We'll meet again. We'll meet again. aromanya ada aroma-aroma trauma gitu loh. Ini langsung aja, depan gue udah tahu Samyang, kita memakai Samyang cheese. Jadi kita nggak pakai cheese dari The Cheese Factory level 5 nya, kita pakai cheese dari Samyang. Oke, langsung saja, guys, langsung saja kita tuang
saus samyangnya di mangkok. Kenapa ayamnya nggak terlalu banyak? Karena ricis itu udah serem banget guys. Ayam itu bahaya banget, serem. Kalian yang nyoba, yang udah pernah nyoba tadi mau kasih tahu gitu sih. Mungkin kalau kalian makan semi-cheese doang itu aman, nggak masalah, masih kuat. Tapi kalau kalian makan lebih dari 4 pieces, gue yakin kalian kepedesan. Kita pertama buat kalian, gue pijit sekarang juga. Rasakan sesuai pedasnya. Nah itu. Bismillah. Jangan coba ini di rumah. Jangan coba bahaya. Pertama kali gue makan ayam kulit atau bikin sengsara. Di episode ini doang. Kulitnya parah. Cuma pedas. Dagingnya biasa. Gak terlalu pedas. Kulitnya tuh bahaya. Oke, udah kelar guys. Gue harap kalian enjoy sama video ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe video guys. Bye. Salam anak kos.